Le ciel de Riverban avait la couleur d'un jean usé. Rien ne sonnait, pas même la cloche de l'église. Le vent poussait la poussière des anciens troupeaux et les histoires qu'on raconte quand on a trop attendu. Au-delà de la crête, on disait qu'un homme vivait seul, plus rumeur qu'être humain. On murmurait son nom comme un secret, collardement. Autrefois, il souriait sans effort. Il aimait avec franchise. Il travaillait droit. Puis il y eut le feu. Quand la braise s'éteignit, on prétendit que son cœur n'était plus que cendre et que ses yeux avaient pris la teinte du givre. On n'entrait pas sur ces terres. Et ceux qui avaient tenté ne recommençaient pas. Jusqu'au jour où une charrette franchit la rue principale, une femme, un enfant, rien d'autre qu'un regard décidé et un silence qui coupait court aux questions. Elle acheta farine, sel, un morceau d'étoffe, et s'en alla avant que les chuchottis ne s'installent. On apprit vite son nom, Mara Dawson. Mère seule. Passé verrouillé. Elle loua la vieille ferme, celle qui dort depuis la guerre, à un demi-mille du ranch de Cole. La première rencontre se fit sous la pluie, une roue plantée dans l'ornière, une jupe trempée, des mains qui tremblaient. Cole regarda de loin, jurant de ne pas bouger. Ce n'était plus ses affaires d'aider. Puis l'enfant pleura. Alors, 2 gestes secs, et la roue fut libre. « Merci » souffla-t-elle. Il hocha la tête. Il repartit sans un mot. On aurait pu croire que c'était tout. Mais ce n'était pas tout. Les jours suivants posèrent un fil discret entre 2 maisons. En patrouillant ces clôtures, Cole apercevait la corde à linge, les récoltes têtues d'un jardin maigre, le petit gemme courant après les poules. Les rires du garçon venaient mourir sur le perron de Cole et rallumaient en lui quelque chose qu'il croyait perdu. Il n'approcha pas pour autant. Il observa. De loin. Comme un homme qui a trop brûlé pour tendre la main. Mara fit semblant de ne pas voir. Pourtant, elle le connaissait déjà sans le connaître, on parle des légendes à voix basse. Elle voyait surtout ce que les autres rataient. La planche replacée sur une barrière. Le sac d'avoine déposé à l'écurie de l'église où il n'entrait jamais. Un chien errant nourrissant témoin. Elle reconnaissait la solitude quand elle en voyait une, la sienne avait des échos dans son silence. Alors elle garda la distance. La bonté se retourne parfois sans prévenir. Elle avait appris le prix d'un pari mal choisi. Mais ce n'était pas tout. Un soir d'ardoise, la cheminée de Mara cessa de fumer. Trop tard pour manquer de chaleur. Cole hésita. Pour l'enfant, se dit-il, et il scella sa selle. À la porte, il appela doucement. Rien. Puis une voix traversa le bois, qui est là? Cole ardemment. Votre toit fuit. La cheminée est froide. Vous allez geler avant l'aube. La porte s'ouvrit d'un souffle, un visage à la lumière de la lanterne, des yeux grands, des lèvres tremblantes, l'enfant serré derrière la jupe. S'il vous plaît, n'entrez pas, les mots tombèrent net. Cole n'était pas habitué qu'on le veuille près. Pourtant ce qu'il entendit, c'était la peur d'autre chose, plus ancien, plus lourd. Je veux juste aider, pour cette nuit. Rien de plus. Elle secoua la tête. Laissez-nous. Nous, ça ira. Le regard disait l'inverse. Cole recula, l'appui sur le col. Si vous avez besoin de quoi que ce soit, envoyez le petit. Il partit. Mais le visage tremblant resta imprimé sous ses paupières. Il ne dormit pas. À l'aube, il déposa un panier de pain, haricots, viande séchée, quelques œufs. Il ne frappa pas. Il ne resta pas. Le lendemain, le panier avait disparu. Et le geste devint rituel, une pile de bois contre la porte, une latte redressée, les poules nourries quand elle était en ville. Mara ne remercia pas à voix haute, mais sa peur semblait perdre un degré à chaque passage. Parfois Jem saluait. Parfois Mara inclinait la tête. Ce n'était pas une amitié. Pas encore. C'était un fil. Et le fil tenait. Mais ce n'était pas tout. Le fil faillit casser un après-midi. Jem arriva en larmes, monsieur Hardman. Maman est tombée. Le cœur de Cole trébucha. L'anneau qu'il tournait entre ses doigts tomba sur le sol. Il courut. Dans la pièce, Mara, blanche comme la craie, une entaille à la jambe, le verre d'un bocal en éclats au pied du meuble. Cole déchira sa manche, fit un garrot propre, serra juste ce qu'il fallait. Vous ne devriez pas. Le souffla-t-elle, tentant de repousser ses mains.
Ça va tenir, dit-il, voix basse, main sûre. Elle jeta un coup d'œil vers la porte, comme si le danger avait une ombre. Si vous restez. Ils se regardèrent. Cole n'y vit pas la crainte de lui, mais une histoire qui ne demandait pas de détails. Elle cessa de lutter. Il la porta jusqu'au canapé, posa son manteau sur ses épaules, ranima le feu. La respiration retrouva un rythme tranquille. « Pourquoi » demanda-t-elle, presque étonnée. « Pourquoi m'aider » Il détourna les yeux. « Parce que quelqu'un aurait dû m'aider, un jour, et ne l'a pas fait. » Dehors, la pluie s'apaisa, cognant en perles fines contre la vitre. Jem se blottit contre sa mère et lui prit la main. Cole resta jusqu'à voir la chaleur revenir sur ses joues. À la porte, elle souffla « Merci ». 2 syllabes. Chez lui, ce fut comme une trouée de soleil dans un ciel d'hiver. Il sortit, et pour la première fois depuis des années, il ne ressentit pas le froid. Mais ce n'était pas tout. Les jours qui suivirent trouvèrent un rythme qu'on n'explique pas sans l'abîmer. Cole passait, par hasard, pour vérifier une barrière, déplacer un sac d'aliments, redresser une porte qui n'en avait pas besoin. Quand Mara était au perron, cheveux glissés derrière l'oreille, son regard restait prudent mais moins dur. Elle proposait parfois un café. Elle ne semblait plus craindre sa présence. L'espace entre eux se réchauffait comme la lumière après un long hiver. Une nuit, en brossant son cheval, Cole se surprit à siffler. Le son lui fit presque peur, il venait de loin. Il s'endormit sans flamme dans ses rêves. Il y avait le rire de Mara, fragile mais vrai, et la scène absurde de Jem qui voulait apprendre au vieux coq à serrer la main. Chez Mara aussi, quelque chose changea. Les cauchemars reculèrent. Le petit ne se crispait plus au moindre bruit. C'était la gentillesse discrète de Cole, sa manière d'aider puis de s'effacer, qui recousait les jours. Elle n'avait pas connu un homme qui sache où s'arrêter. Elle appela cela de la place. Et la place, ici, était rare et précieuse. Mais ce n'était pas tout. Le printemps posa un or doux sur les champs. Cole recousait une clôture quand Jem accourut avec un cheval de bois boiteux. Cole s'accroupit, sortit son couteau de poche, redressa l'axe sans forcer, fit tourner la roulette. De la galerie, le cœur de Mara se serra. Cela faisait si longtemps qu'elle n'avait pas vu son fils faire confiance à un adulte. « Tu vois » cria Jem. « Maman dit que t'es le meilleur homme qu'elle connaisse. » Cole se figea un instant, se racla la gorge. « C'est gentil. » Le petit ajouta, « Elle dit que t'as du cœur même si tu parles pas beaucoup. » Cole esquissa un sourire. Ses yeux croisèrent ceux de Mara. Elle rougit et retourna à son fil à linge. Quand Cole s'éloigna ce soir-là, elle se surprit à souhaiter qu'il reste un peu plus. Le lendemain, d'autres sabots. Plus lourds. Plus mal intentionnés. Et ce qui arriva ensuite allait tout bousculer. Un cavalier s'arrêta à la barrière, barbe négligée, yeux rougis, odeur de poussière et de whisky. Avant qu'il n'ouvre la bouche, Mara sut. « Salut, Mara. »« Ça t'a manqué » grinça-t-il. Sa voix se brisa. « Qu'est-ce que tu fais ici, Rick ?» Il avança d'un pas. « On m'a dit que tu jouais à l'épouse de fermier, ici. Fallait que je voie. »« Et quitte ma terre » répondit-elle, le tablier serré pour cacher les tremblements. Il rit, tout bas, d'une manière qui salit. « J'ai tous les droits, tu le sais bien. Tu m'appartiens encore. » Le sang quitta son visage. « Plus maintenant. Je suis parti. » Et le jour où... La phrase resta en suspens. L'odeur l'étouffa. « Tu cours, chérie ? On finit toujours par te retrouver. Toi et le mioche. » Ne parle pas de lui, coupa Mara. La main de Rick jaillit, empoigna son bras. Elle cria. Alors le sol vibra. Un galop monta du chemin. Rick pivota. Cole arrivait, regard de nuit, mâchoire de pierre. Il ne dit rien. 2 pas, et il projeta Rick contre la barrière. « Tu la touches encore, et je te mets dans la terre » lâcha-t-il, bas, sans hausser le ton. Rick ricana. « T'es qui, pour elle ?»« Un solitaire qui joue les héros. Je suis l'homme qui te dit de partir. » Rick les fixa tour à tour. Mara tremblait, mais ne cédait pas. Cole ne bougeait pas d'un pouce. Rick cracha au sol. « C'est pas fini » grogna-t-il, avant de remonter en selle. Il disparut en jurant dans le vent. Cole resta debout,
les poings fermés. Quand il se tourna, Mara pleurait en silence. « Tu n'aurais pas dû. Tu ne sais pas de quoi il est capable. Il reviendra. » « Et qu'il revienne, répondit Cole, calme. Il ne te touchera plus. Tu ne comprends pas. Il m'a fait du tort. Longtemps. La nuit où tu as frappé, j'ai cru que c'était lui. C'est pour ça que j'ai dit n'entre pas. Je n'avais pas peur de toi. J'avais peur de ce que ça réveillerait. Je ne voulais la pitié de personne. Cole avança d'un pas, tu n'as pas besoin de pitié, Mara. Tu as droit à la paix. Les larmes coulèrent plus vite. Mais tu ne sais pas depuis quand j'attends d'entendre ça. Si, répondit-il doucement. Je crois que si. Le soleil descendit, nappant les champs de cuivre. Jem surgit, brandissant son cheval de bois. Maman, ça va? Oui, mon cœur. Maintenant, oui. L'orage était passé. Mais quelque chose devait encore s'ouvrir. Et la suite allait surprendre. Les semaines suivantes s'apaisèrent. On n'entendit plus parler de Rick. Certains disaient qu'il s'était lassé, d'autres qu'il avait compris. La vérité importait peu. Cole, lui, surveillait sans bruit. Il travaillait sa terre, il aidait Mara à redresser la sienne. Parfois il dînait sous le chêne. Jem racontait des histoires si sérieuses qu'elles devenaient drôles. D'autres soirs, il ne parlait pas et c'était suffisant. Le jardin prit. Les poules pondirent plus qu'il n'en fallait. Un matin, Mara regarda par la fenêtre, Cole montait le sentier avec un cadeau. Une scène neuve pour Jem, taillée de ses mains. Les yeux du garçon s'allumèrent comme un matin de fête. Le cœur de Mara se remplit d'une chose trop grande pour un seul mot. Cole se tourna pour partir quand elle l'appela, « Cole, attends. » Il s'arrêta, mains hésitantes. Elle inspira. « Tu peux entrer ?» Le monde retenu depuis des mois bougea enfin. Ces mots avaient été un mur. Ce matin-là, ils devinrent une clé. Elle sourit à travers les larmes. « Il fait bon. Tu es resté dehors assez longtemps. » Il avança. Le bois du perron grinça sous ses bottes. Jem courut, brandissant la selle. Quand Cole franchit le seuil, l'air sentait le pain, le savon, et cette douceur qu'on appelle maison. Mara effleura son bras. « Tu n'as plus besoin d'affronter la pluie, Cole. » Il la regarda, les yeux pleins d'un mot qu'il ne trouvait pas, « Je crois que j'ai enfin trouvé où je belong. » Dehors, le soleil perça la nuée et versa sa lumière par la porte ouverte. Dedans, pour la première fois depuis des années, le cavalier solitaire ne se sentit plus seul. Et la femme qui autrefois avait dit n'entre pas trouva le courage d'ouvrir. Mais ce n'était pas tout. Car à Riverban, on n'appartient jamais seulement à une maison. On réapprend doucement à appartenir au monde. Les pas revinrent sur le perron, une voisine pour un peu de sucre, un gamin venu demander si le cheval de bois avait gagné un nom, un vieil homme qui salua Cole d'un signe de tête, le premier depuis longtemps. La légende du revenant perdit ses dents, on parla moins de cendres et plus de terre. Le dimanche, la cloche ne sonna pas, mais on la regarda autrement. On dit même qu'un matin, on vit Cole déposer un sac d'avoine à l'écurie, et entrer, cette fois. On ne sait pas s'il a prié. On sait seulement qu'il est resté un moment, chapeau contre la poitrine, avec cette gravité simple des hommes qui acceptent enfin de ne plus porter seul. Et s'il y eut des rumeurs sur l'incendie d'autrefois, sur la part de hasard et celle de malchance, elles perdirent l'acidité qu'elles avaient eue. Parce que l'histoire avait changé de main. Il y eut des jours ordinaires qui ne faisaient plus mal. Un soir, la pluie revint frapper le toit. Cole se leva instinctivement à vieille habitude puis sourit en entendant 2 respirations tranquilles dans la pièce voisine. Il se recoucha. Le matin, il brossa son cheval en sifflant. Il savait qu'on entendrait au loin. Il s'en moquait. Plus tard, Jem lui mit une main sur l'épaule, « Tu restes manger ?» Cole regarda Mara. Elle hocha la tête. « Tu restes. » On ne discuta pas longtemps des mots qui font peur. On les remplaça par ceux qui tiennent, bois, pain, jardin, clôture, pluie. Et quand le vent, parfois, ramenait les anciennes histoires, il emportait une nouvelle, plus tenace, on peut survivre au feu et choisir de rouvrir la porte. Certains soirs, la voix de Rick hantait encore les bords du champ, comme une menace décolorée. Cole n'aimait pas ce fantôme-là. Il parla peu, mais assez pour que Mara sache, le seuil était gardé. Non pas par l'ombre d'un poing,
mais par la présence d'un homme resté debout. La différence fait tout. Elle n'eut pas besoin de la commenter. Elle la laissa simplement vivre. Et la ville, qui sait sentir avant de comprendre, cessa peu à peu de regarder la ferme comme un lieu isolé. C'était une maison. On y laissait du pain quand on en avait trop. On y empruntait une pelle. On y déposait une blague que l'enfant transformait en légende d'arrière-cour. C'est comme ça que les communautés guérissent, par les gestes simples qui ne demandent rien en retour. Un matin, Mara posa la main sur la table, juste à côté de l'anneau que Cole avait cessé de tourner entre ses doigts. Elle dit, « Le feu n'a pas tout pris. Il reste toujours quelque chose quand on croit qu'il ne reste plus rien. Parfois, ce quelque chose, c'est un seuil. » Cole hocha la tête. Il n'ajouta pas. Les mots ont le dos fragile, il vaut mieux les épargner quand la vérité se tient déjà là, à hauteur d'homme. Le même jour, Jem baptisa son cheval de bois. Il l'appela Givre. On rit. On garda le nom. Et l'hiver suivant, quand les toits blanchirent, Cole leva les yeux vers la crête et se dit que la neige, aujourd'hui, n'avait plus rien de cruel. Elle ressemblait à une trêve. Si l'on vous demande ce qui s'est passé ensuite, n'embellissez pas, dites que rien. Rien d'extraordinaire, en tout cas. Juste le retour des heures à bonne température. Dites ces petites scènes qu'on oublie d'habitude, une porte qu'on laisse ouverte pour que l'odeur du pain sorte, une chaise qu'on tire devant la cheminée où le bois chante, une main qu'on pose sur un bras sans craindre la secousse. C'est cela, l'après des grandes peurs, des détails solides. Et si vous insistez pour un grand mot, choisissez appartenance. Il est simple. Il tient. Et si un jour, la cloche de l'église sonne à nouveau, on ne dira pas que c'est un miracle. On dira que Riverban a pris son temps. On dira que la ville a écouté avant de parler. Et qu'au bout du compte, quand un homme jadis réduit à une rumeur entre vraiment dans une maison, c'est tout un pays qui souffle un peu plus large. Alors, quand le vent souleva encore la poussière de l'ancien troupeau, deux silhouettes restèrent sur le perron, l'une plus petite que l'autre, la troisième à l'intérieur en train de rire d'on ne sait quoi. On ne prêta pas serment. On partagea du sel. On s'assit. Les histoires qui faisaient mal ne furent pas effacées. Elles cessèrent seulement de commander. Et si un soir, quelqu'un demanda, dit, « Cole, comment on sait qu'on est vraiment chez soi ?» Il répondit sans chercher, « Quand la pluie peut tomber et que personne ne reste dehors. » Mais ça, naturellement, ce n'était pas tout. Le lendemain de la clé posée sur le seuil, la ville sembla changer de pas sans qu'on l'y oblige. Les regards se faisaient moins lourds, les conversations plus franches. On prétendit même que le vieux marchand qui avait l'habitude de compter la monnaie comme s'il pesait des péchés, glissa un « bonjour » à Cole en lui rendant la pièce de 5. Un détail. Mais c'est par les détails que les murailles se fendent. Mara, elle, regagna patience pour des gestes simples, lever de bonne heure, eau sur le feu, pain qui gonfle, jardin qui boit. Les choses, à nouveau, tenaient dans les mains. Et pourtant, quelque part, on sentait qu'un dernier ne résistait. Mais l'histoire n'en resta pas là. Un dimanche, la cloche demeura muette comme d'habitude et pourtant, on l'entendit autrement. Cole accompagna Jem jusqu'à la petite barrière, lui mit la main sur l'épaule, et le laissa filer au catéchisme improvisé que conduisait la vieille Madame Briggs sous le portique. Mara s'appuya au chambranle de la porte, observa la poussière soulevée par les pas d'enfant. « Tu viens ?» demanda-t-elle à Cole, sans forcer. Il remua la mâchoire comme un homme qui cherche des mots qu'il ne dit pas, un moment. Il fit quelques pas vers l'écurie de l'église, posa un sac d'avoine, retira son chapeau. On aurait dit qu'il mesurait la distance entre son cœur et la porte. Puis il entra. Pas pour le bruit des prières, pour la paix que faisait la lumière sur les bancs usés. Il resta debout, un temps, à regarder cette clarté qui ne demandait rien. À la sortie, on lui serra la main. Pas tout le monde. Assez. Et c'était déjà beaucoup. Mais ce n'était pas tout. Au ranch, une jument pleine commença à arrondir. Jem passait des après-midi entiers à lui parler, comme si la douceur des mots pouvait aplanir les chemins invisibles. Mara riait en coin, s'il n'était tu, on saura d'où ça vient. Cole souriait sans montrer les dents. Les soirs, on dressait des pare-feux de branchages morts, on vérifiait les abreuvoirs, on calculait en silence la direction des vents. On ne plaisante pas avec la saison sèche dans ce pays. Une nuit, l'horizon piqua d'un rouge trop vif. Pas un brasier, non. Une menace en sourdine. Cole, immobile, regarda longtemps. Mara posa la main sur son avant-bras.
On est prêt. Il silla, comme réveillé d'un rêve ancien. Cette fois, oui. Le feu, dans sa mémoire, cessa d'être un tyran pour redevenir un risque qu'on apprivoise. Et la suite allait surprendre. Les semaines tirèrent un fil d'or entre les champs. On reconstruisit le toit du poulailler, on remplaça 3 piquets, on étira une nouvelle ligne de corde à linge qui chantait sous le vent. Jem, juché sur un tabouret trop haut, apprit à graisser la selle que Cole lui avait faite. Les choses durent quand on en prend soin, dit Cole. Les gens aussi, osa Jem. Il leva les yeux vers Mara. Elle soutint le regard. Les gens aussi. Surtout quand ils ont appris à laisser entrer la lumière. On n'en dit pas davantage, la vérité tenait sans discours. Mais l'histoire n'en resta pas là. Un matin, on déterra un vieux cadre dans le champ derrière la ferme de Mara, un morceau de bois calciné, ferrure tordue. Reste d'une cabane qui avait brûlé bien avant son arrivée. Le genre de ruine que la terre ne veut plus porter mais qu'elle ne sait pas oublier. Mara passa les doigts sur le bois noirci. On pourrait en faire un ouvrant pour le potager, proposa Cole. Un portail ? Un passage. Le mot resta suspendu. Ils posèrent le cadre à l'entrée du jardin, plantèrent 2 poteaux neufs, passèrent une latte claire en traverse. Voilà, dit Jem avec un sérieux de prêtre. Ici, on entre et on fait pousser des choses. Il n'y avait pas de magie, juste une décision. Et pourtant, quand le soleil glissa entre les montants, on dirait bien qu'il s'agenouilla un instant. Mais ce n'était pas tout. La jument mit bas par une aube pâle. Ni cri ni panique, des gestes sûrs, des yeux vigilants, la prudence qu'on a répétée 100 fois avant le jour J. Jem retint son souffle jusqu'à ce qu'un hennissement mince découpe l'air. On l'appellera lueur, déclara-t-il. Cole opina. Le poulain se leva trop vite, tomba, se releva, vacilla, trouva l'équilibre. Comme nous, murmura Mara. Personne ne demanda, comme qui. Les noms, parfois, alourdissent les miracles. On préféra les laisser courir en silence entre la mère et l'enfant, entre la main de l'homme et le front de la bête. Et l'histoire continuait. La rumeur de Rick s'effila, mais pas son ombre. Parfois, au détour d'un comptoir, un inconnu demandait d'un ton trop neutre si la route vers la vieille ferme était carrossable. Parfois, la poussière soulevée par un cavalier tardif ressemblait trop à sa démarche. Cole rangeait ses indices comme on aligne des cailloux au bord d'un sentier. Il n'avait pas peur, il avait mémoire. Un soir, il passa chez l'adjoint du shérif. Ils parlèrent court. Pas pour exciter la poussière du passé, pour baliser l'avenir. S'il revient, on ne joue pas au plus fort. On prévient et on fait comme il faut. L'adjoint acquiesça. Tu n'es plus seul à la barrière, Cole. Il hocha la tête sans sourire. On ne sourit pas à des phrases pareilles. On les garde. Mais ce n'était pas tout. La fête des moissons arriva, petite envergure, grandes ambitions. On dressa des tables en planches, on tendit des guirlandes de toile découpées, on cuisina plus qu'on ne pouvait manger. Mara apporta des pains qu'on n'oublie pas, croustillants dehors, tendres dedans. On lui demanda la recette, elle répondit, tant, oh, patience. On rit. L'orchestre de fortune se lança, 3 violons, un harmonium qui respirait mal, un tambour un peu fendu. Jem tournoya avec 2 gamins, on criait leur nom, on rattrapait la joie au vol quand elle débordait de leurs poches. Cole resta d'abord en retrait, puis quelqu'un vint lui poser une chaise. Là, assieds-toi. Il s'assit. Parfois, c'est tout ce qu'il faut pour appartenir. Et pourtant, une scène allait encore déplacer les lignes. Madame Brigg, qui n'avait jamais caché son franc-parler, fit teinter une cuillère contre un verre ébréché. On remercie, dit-elle, ceux qui reconstruisent quand les planches ont cédé. Et on remercie ceux qui apprennent à ne pas pousser les portes, même quand ils savent réparer les toits. On rit, un peu rouge. Mara baissa les yeux, sourit du coin de la bouche. Cole glissa son regard vers elle. Pas de promesses, pas d'aveux, juste la reconnaissance d'un chemin parcouru sans écraser l'herbe. Et la suite allait surprendre. Dans la nuit claire, quelqu'un tira la cloche de l'église. Un son rauque, hésitant, qui s'affina après 3 battements. On tourna la tête comme si un oiseau rare avait frôlé la place. Elle marche encore, souffla un vieil homme. On n'apprit jamais qui avait tiré la corde ou bien on le sut et on décida de se taire. Le son roula au-dessus des toits, longea les clôtures, passa sur le portail du potager,
et s'écrasa en douceur contre la pente où Cole avait autrefois vécu en rumeur. La cloche ne sonna pas pour un office, elle sonna pour signaler qu'il y avait, désormais, de la lumière quelque part. Mais ce n'était pas tout. Rick reparut un matin d'odeur d'orage. Pas à la barrière. En ville. On le remarqua sans le montrer. Il entra dans le saloon, comme pour boire un souvenir. Le barman posa un verre, puis sa main par-dessus. Non. Juste non. Rick ricana. On n'entendit pas la suite, la porte se referma. Plus tard, il marcha au bord du champ, du côté des terres communes, comme s'il cartographiait des fuites. Cole, resté au ranch, sentit un frisson de bête avant l'orage. Il attela sans presser, dit à Jem de rester près de Mara, vérifia la corde à l'anneau. Il n'y eut pas de duel, ni de bravade. Rick comprit que la ville s'était resserrée. Qu'il n'y avait plus d'interstice où glisser ses habitudes. Alors, au lieu de frapper, il parla. Des mots ronds, des excuses qui ne croisent pas la poitrine, des regrets avec des bords encore coupants. Mara l'écouta, droite, derrière la barrière. « Mais tu ne passes pas, dit-elle simplement. Ni aujourd'hui, ni demain. » Rick regarda Cole, puis l'enfant, puis la maison. « Et si j'insiste ?» Cole haussa les épaules. « Tu perdras ton temps. On en a fini. » Le silence tomba sans violence. Rick recula d'un pas, puis d'un second. Il cracha une phrase qu'on n'entendit pas, ou qu'on préféra ne pas entendre. Et la poussière le prit. Mais ce n'était pas tout. Le vrai travail commença après. Non pas craindre un retour, on ne vit pas ainsi. Mais construire de quoi tenir même si le vent se lève. Mara parla un peu plus de ce qu'elle avait fui, avec des mots pudiques, des périphrases qui protègent sans mentir. Cole dit un peu plus de la nuit où le feu avait mangé un nom et une chambre d'enfant. Ils n'échangèrent pas les douleurs comme des trophées, ils les posèrent côte à côte, comme deux pierres qui se soutiennent. Les jours reprirent leur rythme, clôture, jardin, four, écurie, scier des bûches, border le petit, écouter la jument respirer la nuit. La paix n'était pas une statue. C'était un métier. Un soir de vent clair, Jem demanda, « C'est quoi, appartenir ?» Mara chercha, Cole répondit, « C'est quand on ne compte plus combien de pas il reste entre la route et la porte. » Le garçon réfléchit, sérieux comme un juge. « Alors on appartient, ici. » Et il conclut de sa propre autorité, « L'ur appartient aussi. » On rit. Mais le rire avait une charpente. À mesure que l'été approchait, la lumière eut des idées plus longues. Le potager passa les doigts au-dessus du cadre calciné, comme pour en bénir l'oubli. Mara y planta des capucines qui s'emparèrent des montants en spirales orangées. On a donné une fonction à un vestige, nota Cole. On a donné une histoire à un trou, rectifia Mara. On garda les deux définitions. Elles cohabitaient bien. Et l'histoire continuait. Un vieil homme, jadis ami du père de Cole, se présenta à la tombée, « J'ai un compte que je ne veux pas emporter. » Il posa une boîte de métal sur la table. Dedans, des clichés pâlis, un acte d'assurance, une lettre qui n'était jamais arrivée. Pas de révélation spectaculaire. Assez de vérité pour desserrer le cou d'une vieille rumeur, la nuit du feu, on avait mal compris deux silhouettes, on avait prêté à l'une la faute de l'autre, on avait confondu vitesse et culpabilité. Cole lut lentement, rangea les papiers, referma la boîte. « Ça change quoi » demanda l'homme, inquiet de la réponse. « Pas la fin, dit Cole. Mais ça remet le début à sa place. » Le vieil homme hocha, soulagé. Les histoires, quand on les redresse, cessent de boiter. Mais ce n'était pas tout. Un matin de février, une silhouette monta la colline enneigée. Un cavalier, le manteau battant. Colt sortit, méfiant. L'homme portait une lettre. « De la ville » dit-il simplement. Colt ouvrit, lut. Ses yeux se durcirent. Le tribunal veut notaire. Ils prétendent que les titres appartiennent encore au nom de Tim. Le silence tomba, lourd comme la neige. Grace s'approcha. On peut se battre, Colt. Contre le papier. Non. Pour la vérité. Elle posa sa main sur la sienne. Tu as bâti ce ranch. Tu as fait vivre cette terre. Alors on ne te l'enlèvera pas avec de l'encre. Il la regarda. Tu parles comme si tu étais né ici. Elle sourit. Peut-être que je suis né le jour où le train s'est arrêté à Pine Ridge.
Les jours suivants furent pleins d'allers-retours, de signatures, de menaces voilées. Mais Pine Ridge n'était plus la même. Les hommes qui autrefois avaient fermé les vannes se présentèrent, honteux. Certains offrirent de témoigner, d'autres de prêter main forte. Le vieux juge local, un homme sec comme le bois, écouta Colt avec attention. « Vous dites que vous avez cultivé seul ces terres ?» Colt montra ses mains, craquelées, dures. « Ces mains sont les seules preuves que j'ai. » Le juge resta silencieux, puis signa d'un trait sec. « Parfois, la loi suit la terre, pas le papier. » La victoire fut simple, mais immense. Ce soir-là, Grace et Colt restèrent dehors plus longtemps que d'habitude. Le ciel d'hiver scintillait de 1000 épingles froides. La cabane, derrière eux, fumait doucement. Elle s'approcha de lui, posa sa tête sur son épaule. « Tu vois, dit-elle à voix basse. 11 pouces de terre, c'est assez pour faire pousser tout un avenir. » Il passa son bras autour d'elle, la serra doucement. « Et toi, tu crois qu'on a fini de creuser ?»« Non, » répondit-elle avec un sourire que la nuit emporta presque. « Parce que la foi, ça n'a pas de fond. Et si tu écoutes encore, là où tu es, souviens-toi, le désert peut fleurir quand quelqu'un choisit d'y rester. Et parfois, la pluie ne vient pas du ciel, elle vient d'un cœur qui refuse de sécher. Reste avec nous. Abonne-toi, et découvre ce qui arrive quand le printemps revient à Pine Ridge. Parce que certaines histoires ne se terminent pas, elles recommencent, chaque fois que quelqu'un croit encore en elles.